Tavira is a city where history does not demand attention, it simply remains. The churches of the Algarve are not monuments of power, but quiet witnesses to time, faith, and daily life. The Church of St. Francis, built in the 16th century, reflects the influence of mendicant orders and their closeness to ordinary people. Nearby, the Church of St. Joseph and the former Church of the Holy Spirit, originating in the 17th century, recall a period when religious institutions cared not only for souls, but also for the poor, the sick, and the forgotten. Along the way, a simple shell appears, the symbol of pilgrims on the road to Santiago de Compostela. It reminds us that Tavira was part of a wider spiritual map of Europe, connected to journeys of faith, reflection, and hope. The Church of Our Lady of Consolation, founded in the 16th century, the Church of St. Peter Gonçalves from the 17th century, and the Church of Misericordia, also dating to the 16th century, tell a story of rebuilding and resilience. After earthquakes and centuries of change, these buildings were reshaped, often in the Baroque style, without losing their original purpose. Santa Maria do Castelo, whose origins reach back to the 13th century, stands on the foundations of a former mosque. Its walls carry the memory of Tavira's transition from Islamic to Christian rule, layer by layer, stone by stone. The Church of St. Lazarus, built in the 16th century outside the old city walls, was linked to care for the sick during times of epidemics. Our Lady of Mount Carmel, from the 18th century, reflects the maritime soul of the region and the prayers of sailors facing the open ocean. The Church of St. Blaise, also from the 16th century, shows how faith here was deeply connected to everyday human concerns. These churches are not museums, they are living chronicles of Tavira, written in silence, light, and time. Tavira es una ciudad donde la historia no se impone, simplemente permanece. Las iglesias del Algarve no son símbolos de poder, sino testigos silenciosos del paso del tiempo, de la fe y de la vida cotidiana. La iglesia de San Francisco, construida en el siglo XVI, refleja la influencia de las órdenes mendicantes y su cercanía con la gente común. Cerca de ella, la iglesia de San José y la antigua iglesia del Espíritu Santo, con orígenes en el siglo XVII, recuerdan una época en la que la fe se expresaba también a través del cuidado de los pobres y los enfermos. En el camino aparece una concha, símbolo de los peregrinos que se dirigen a Santiago de Compostela. Es una señal de que Tavira formaba parte de una red espiritual europea, unida por caminos de reflexión y esperanza. La iglesia de Nuestra Señora del Consuelo, fundada en el siglo XVI, la iglesia de San Pedro Gonçalves del siglo XVII y la iglesia de la Misericordia, también del siglo XVI, hablan de reconstrucción y continuidad. Tras terremotos y cambios históricos, estos templos fueron transformados, a menudo en estilo barroco, sin perder su función original. Santa Maria do Castelo, cuyos orígenes se remontan al siglo XIII, se levanta sobre los restos de una antigua mezquita. Sus muros conservan la memoria de la transición de Tavira del mundo islámico al cristiano. La iglesia de San Lázaro, construida en el siglo XVI fuera de las murallas, estuvo ligada al cuidado de los enfermos en tiempos difíciles. Nuestra Señora del Monte Carmelo, del siglo XVIII, refleja la relación profunda de la ciudad con el mar. La iglesia de San Blas, también del siglo XVI, muestra cómo la fe respondía a las preocupaciones más cotidianas de la gente. Estas iglesias no son museos, son crónicas vivas de Tavira, escritas en silencio y luz. Rzuca. Ona po prostu trwa. Kościoły Algarve nie są pomnikami potęgi, lecz cichymi świadkami czasu, wiary i codziennego życia. Kościół świętego Franciszka, wzniesiony w XVI wieku, odzwierciedla wpływ zakonów żebraczych i ich bliskość z ludźmi. Niedaleko kościół świętego Józefa,
oraz dawny Kościół Ducha Świętego, których początki sięgają XVII wieku, przypominają czasy, gdy wiara oznaczała także troskę o ubogich i chorych. Po drodze pojawia się muszla, symbol pielgrzymów zmierzających do Santiago de Compostela. To znak, że Tavira była częścią europejskiej sieci duchowych szlaków łączących ludzi w drodze refleksji i nadziei. Kościół Matki Bożej Pocieszenia, powstały w XVI wieku, Kościół Świętego Piotra Gonsalvesa z XVII wieku oraz Kościół Misericordia, również z XVI wieku, opowiadają o odbudowie i ciągłości. Po trzęsieniach ziemi i zmianach epok świątynie te były przebudowywane, często w stylu barokowym, zachowując jednak swoje pierwotne znaczenie. Santa Maria do Castello, której początki sięgają XIII wieku, stoi na fundamentach dawnego meczetu. Jej mury niosą pamięć przejścia Tawiry z epoki muzułmańskiej do chrześcijańskiej. Kościół Świętego Łazarza, wzniesiony w XVI wieku poza murami miasta, związany był z opieką nad chorymi w czasach epidemii. Matka Boża z Góry Karmel z XVIII wieku przypomina o morskiej tożsamości regionu. Kościół Świętego Błażeja, także z XVI wieku, pokazuje, jak blisko codziennych ludzkich spraw była tu wiara. Kościoły Tawiry nie są muzeami. To żywe kroniki miasta zapisane w ciszy, świetle i czasie. These churches remind us that European heritage is not built only on borders or power, but on shared values shaped by Christianity. For centuries, faith influenced art, law, care for the weak, and the idea of community. Walking through places like Tavira, we see that this legacy is not abstract. It lives in stone, in rituals, and in a common cultural memory that still connects Europe today. Estas iglesias nos recuerdan que la herencia europea no se construyó solo sobre fronteras o poder, sino sobre valores compartidos moldeados por el cristianismo. Durante siglos la fe influyó en el arte, el derecho, la atención a los más débiles y la idea de comunidad. Al caminar por lugares como Tavira, vemos que este legado no es abstracto, vive en la piedra, en los rituales y en una memoria cultural común que todavía une a Europa. Te kościoły przypominają nam, że europejska spuścizna nie powstała jedynie na granicach i sile, lecz na wspólnych wartościach ukształtowanych przez chrześcijaństwo. Przez wieki wiara wpływała na sztukę, prawo, troskę o najsłabszych i rozumienie wspólnoty. Spacerując po takich miejscach jak Tavira, widzimy, że to dziedzictwo nie jest abstrakcyjne. Ono żyje w kamieniu, w rytuałach i we wspólnej pamięci kulturowej, która do dziś łączy Europę.